Poila wo bo Khamsang TV YouTube channel no nai ye tongnai rao no aini khaphang ni khakchangmo ang yaphaih ou. Tini yo Boisorai para wo chung uchih phai ye ma souhphai phi ha. Tma hing khe, thanngnai video rao wo nrao nuh khna. Taoh wo chung jang YBA rao ni khuthai deing yo chung khnanai lai nai, brao mtui region ni phai, ba mtui zaga ni phai. Tini brao ni khung jang sungnai lai nai. Mtui region ni ong ye nrao phailai phi sisa sakhnari ga di. Tini chung Young Bru Association Gonatisa region ong ye Parakto Borobari Primary Unit, akhe Chulaiha Para Primary Unit khe ye chung duita mile ye tini chung ro Isorai para wo ma phai ha. Khe lai thanngnai yo je news channel ni madhyome chung tini bo para ni je, chini mama Donoram Reang ni bini obosta nai ye chung kha tongmai ya. Hing khe chung tini ro baidho ma souhphai ha. Tini chung ro aini loge phai souhphainai, chini primary unit ni vice president, akhe general secretary, tre phai souhphai ha cashier plus information secretary, akhe Chulaiha Para primary unit ni ong ye chini president plus vice president. Khe tre phai souhphai ha chini aini tangsong pal brom nang, aini members rao no, brao no khakchangma mai phai ou. Khe tini chung ro Isorai para ma phaimo, tai sadei no, lai thanngnai yo chung je news ni mote nuh ye chung ekdom bini poribar wo osohai. Nuh ye tini chung je chung je mai jamo chini unit duita mile ye mairung 25 kilo plus kombol kangnoi. Chung manage khe ye bono je mai jam se chung yak chubachu ri ha. Khe asuh khe no chung bori khe sob somoi chung chubachu ri tongmai khe sudu chung mai ya. Nai tongnai takhum kho joto bo media nai tongnai takhum kho no phokchai ou, no pho jodi bori khe keha chini Bru bai thang, Bru sa tini bori khe gorib chaya kangali khe kaya chuya kong tongnai no bori khe chubachu ri mai haing khe, je mai si bo nangkhruhlaima khe khaphang ya chalaima khe bari khakchangma tongnai. Khe tini chung bo je mai jamo sing chubachu rimo, chung khakchang ha, khe chung tre pho no jodi yo buskang yago buskang rao pho chung ma chounglai nai, jodi yo bini to kaya chuya tong tongmo ba, khe tre bo nai tongnai rao takhum kho no pho kabo ou, brao pho jodi yo sasu mai ja khebu, bono tre sasu chubachu rao nangkhruh phaimai khe hamnai hing ye ang kabo rao. Khe poila aini sningmung khe, aini mung khe Jabin Rai Reang, ang khe Parakto Primary Unit ni president. Khe nrao thanngnai rao le tre bodei khe nrao keha suh no chude chuba ha? Chung thanngnai yo chuba ha, chini ajang Borobari ajang area bai chung chuba ha. Khe chung chini bsing bo chung bodei khe no rilai ou. Khe taoh second time khe chung bo Isorai para ma phai ha. Abo le khe chung buskang rao pho tre jodi bodei tong haing khe, chung je mai bsing chung uaingsouh, ri anmani chung uaingsouh tong ou. Khe taoh wo apatoto nrao ni YBA team khrouhchuh jona khe nrao unit khe khalai mi abo sasa. Chini Parakto Primary Unit khe taoh wo 30 theke 40 jon members apatoto tong ou. Akhe chung aro bsing yo chung jar jar board songlai ha. Khe Chulaiha Para Primary Unit khe brao baluh ya kho, miyaksi yo saptaha skang. Brao no 20 theke 25 jon members no tui ye brao no chung smai tang ri ha plus brao ni committee pho chung snam ri ha. Khe buskang rao wo nrao bodei khe chuba man pho panda wo nrao bekhe uaingsouh abo no sa sa. Abo no chung chini Bru bsa ba chini Bru bai thangmo de, chung jehetu Bru juan tho. Chung je mai bsing, chung buskang pho chung chuba no chini uaingsouhmo khaphang uaingsouhmo tong ou. Chini uddesho bo no, chini kaya chuya, akhe plus bipod apod wo chung naimai khe bodei ma no chini Bru bai thang ye samung chulaimo, akhe plus bodei ma, kaya chuya no chung nailai ye no. Mane joto no chubachu ri ye, mane khakchangmo khe tonglai nai abo no ang kabo. Khakchang ha himbai salai suh de samchungmo rao tong, abo no sisa nini khaphang deing yo ba nini mukhung deing yo sisa khnalai gana. Akhe chini president, chini Borbari Primary Unit ni je president samo abo dei no ang sa di mo pho. Chung je chini president ni bini information hoito chung tini yo ro Isorai para wo phai ye keha achu bura bung sangchouh tongjamo bini kaya chuya ba panda wo je bung no sisa chung help khe mai khe chanai hing ye bung ano information ri ha. Chini dol ni bsing no pah joto no rimo no ang no sa rimo kau ya. Hing khe abo no hoito no chung khna ye no tini chung pho chini je member ni bsing je khokho ni thunglai no chung phai di, bung le maching changma ba khe tongjamo ba hing ye chung are hing no chung phailai no ha tini yo. Boro phai ye. Khe nini sningmung? Aini sningmung khe Parakto ni khe Parakto Primary Unit ni, Borbari Parakto Primary Unit ni secretary pod wo no taoh wo ang tong ou. Khe nini mmung bsaoh le kma hing ye pija? Aini mmung khe Prakash Juriang. Khe jang sungphi nai. Nung le buskang rao wo chung mthoi krungmo ni deing yo nini nangkhruhma rao ba chubachu khema rao, nini bkha ni deing yo le ba nini kuthai ni deing yo le mungha suh samchumo rao tong de tongphi, abo no. Nangkhruh chumo le tong, nangkhruh chung ba no chung je thing mane khupo mai, mai bo mai bai chung je zaga ma pho sa sa je je chumo sni, je chumaimo sni chung chubalai ou. Tini pho ro khupo mai ha, khupo mai le khe chung mairung join se ha de, aje ha de, bodei khe chung collection khelai ye, rangkho poicha pho join 50, 100 de khe collection khelai ye, chung je maimo sni chung chuba ni phailai mi ro. Khakchang ha khe nini mmung sisa sa. Aini mmung khe Nobojoi Reang. Chumo tongnang nung sing khe nung sa khna di. Akhe bo no ang samchumo pho taoh no ang sa di no. Akhe bodei ma no nai nai, aini kha wo tuisa ye tong na, asuh ma ni samung. Mane tre chini Bru para gbangma chayama chuhyama tong ska de. Khe tong ou, abo dei ma rao je bo channel ni deing yo nung kma kau kchaih chu. Kebang no bo chung bodei khe no tuisa ye, kau tuisa ye, bung no pho naimai khe chánai hing ye asa ma khe tong na. Joto chung kau tuisa ye. Aini bo asuh no. Nini mmung sisa sa khna di. Aini mmung khe Mohorom, Borobari ni. Khe nung le YBA ongmo ni deing yo para para YBA kha ya khou, kha yama zaga rao pho tong khou. Hing khe nrao ni YBA ongmo ni deing yo tre tre para rao le YBA khe de khe ha, khe ya kho de, ong de ong ha ong ya kho, abo rao no sisa sa khna di. Je chung simo ni jora wo le, chung pho pa area tolo ato sipai ya ba. Je chini elaka tongmo le chung motamuti no khari ha, mane chini president tong ou, hing khe bini yak di no motamuti pa, chulai hing di ma hing di khari ha. Tre kma joto no no snunglai snunglai khe chung snunglai thangnai nang ou, hing khe bodei khe no ang kabo ou. Mane bo Khamsang TV channel ni yo nung kma kau kchaih chu? Khamsang ni TV channel ni yo pho ta chungmo, ta samo di no, joto no nangkhruhlai nangkhruhlai khe no chung thannglai nai, Bru ba, joto bo, je gorib kma kma bodei ma rao no chung joto ba ala khe no nangkhruhlai thanngnai, je chuhmo sni, bo pho je chini yakpha tongmo sni no chung tong khe ye nangkhruhlai thanngnai. Hing khe nini mmung bsa sisa sa khna di. Aini mmung khe Jomburam Reang. Je Young Bru Association hing ye keha nrao unity khemo ni deing yo. Nung chini Bru bo channel nai tongnai rao no nung kma kau kchaih chu? Bo chini bo Khamsang TV channel dei khe ang kau kchaih chumo bo se. Mani khe chung YBA chung khe ye chini Bru bo tuisaimo mung ba mani bo manda wo ang joto no kabauh nai hing sa ou. Mani khe chung chaya chuhya je ong tongnai rao no chung chuba nai. Hing khe chung je channel di nuh pho no chung abo no thanng ye chung berai berai ye chung je saoh yak suhmo sing khe chung ri nai. Hing ye ang kabo ou. Khe nini snimung sisa. Aini mmung khe Jitendra Reang hing ou, mane Chulha para ni ya khe primary ni. Khe jang sisa sungphi nai, asuh khe sungthaoh no tong ha, brao tini nrao YBA tini ro phailaimo nrao khruhchuh jona phaiphi ha, abo no sa khna di. Chung total 8 jona. 8 jona tini ro phaisuh phai ha ne. Khe nrao ni YBA ongmo ni deing yo nrao tini nrao kma kma mai biphi abo no sa khna di. Chung mai bimo khe gbang ya, mairung sisa hing khe kombol kangnoi. Chung pho kaya chuh ya ba, joinsa thumlai ye tuimo ma se. Khe bodei khe nrao tuimo ni deing yo bo usom rao no nung kma kau kchaih chu? Ang kau kchaih chumo le bo se, mami khe chung para wo join rao bodei khe YBA rao tong khe joto zaga zaga kaham kau. Mami khe chung join rao kha kaya khe, abdei ma rao le jeba mani pho control khe mai ya ba. Abo ye nangmo le YBA le nang kau se, joto para wo ro krungha ya, tre zaga chini Borbari krungha ya, ba Gondasora krungha ya, ha, ar zaga se nang ou, pah zaga se nang ou, abo ye YBA le keha chini khatla kamo join rao, abo ye joto zaga nangmo kau se. Khe pah zaga se abdei khe ro krungha ya chini South Kauhbari no, tini Kanchanpur nai di, tre tre zaga nai di, YBA zaga le bekhe jora tongthao chung pho abo ye snuh nai kau se. Nung YBA ongmo ni deing yo nini bkha rao brekhe ma tong ya no? YBA mo le keha kaham se bo le, joto zaga wo nangmo chuhmo hing khe keha zaga wo thannglai nai, hing khe chrao pho thannglai maimo, khe chubamo pho, tre tre zaga pho nung thing chá thing, abo le chini YBA re join baja, hing khe chini bai yapha wo control tong bai ye kaham kau hing ba khe kha kamo kau se YBA mai khe. Bari bari khe khakchang ha nrao ni. Bo bagra ni kuthai di yo pho chung khna nai na, bini, tini bung no YBA rao tuimo ni deing yo, bo bung manoi rao, brao yaphaih khuinang nai bung no, khe tini nung le YBA rao sahka wo kauthai thaisu sa de samchu sisa sa khna ri ga di. Hing khe brao YBA rao jehetu brao ano help khe ni phai ha, khe kaham no ha, khe ang to sori pho hamya, emni pho ang bo aini sori ma tang bo siro ma tangmo bai no kau pho chari samai ya. kau chao kmo khe bo kau kma tang khe ong tong na khe ong ye ang khaja khe bo kaham khe samai ya, ja asuh no nang sanai ha. Pa bai.